suerte de venir a la paciente con para mí. Os voy a dar un tratamiento que el día de hoy es un poco desconocido. Es un tratamiento para el bruxismo. Open on Sundays. Word travels fast. Wheels turn slow. Yeah, working hard and living right. Los pacientes con bruxismo aprietan los dientes, entonces tienen en esta zona de la mandíbula un punto de máxima tensión. Me voy a aprovechar del efecto relajante a nivel de los músculos que tiene la toxina botulínica para aplicarlo directamente en esta zona. Ahora enseguida vais a ver cómo se hace el procedimiento. For miles around in a water tower town. Lo primero que hago es marcar la zona. Limpio primero la zona de la piel. Con este lápiz lo exploro y marco los puntos de inyección. ¿Muerde? El tratamiento es fundamentalmente médico. Los pacientes que tienen bruxismo, que aprietan de manera involuntaria los dientes, al tener tensión en esta zona, también tienen muchas veces dolores de cabeza, de cervicales. Entonces, la toxina viene así, en forma líquida. Yo hago 3 pinchacitos y coloco el producto donde quiero que haga efecto. Este músculo se va a relajar. Consecuencia de eso, va a mejorar todos los síntomas derivados del problema de apretar los dientes. Peace and quiet makes such a beautiful sound. Nobody eats till you say amen, and everybody knows your mom and them. You can see who loves who from miles around in a water tower town.